a chystadleuaeth y Partion Llefaru hyd at 1 ar 15 mewn nifer. Tŷ ni gan Emyr Lewis yw'r darn gosod i'r Partion ac Angharad Llwyd a Dennis Davies sydd ar dasg o dafolu'r dehongliadau. Mae yna 3 Parti yn y gystadleuaeth: Aelwyd Cwm Rhondda, Lleisiau Rhymni a Parti Man a Man. A'r cyntaf, i geisio plesio'r beirniad felly gyda'i dehongliad nhw o tŷ ni. Aelwyd Cwm Rhondda. Dyma i chi Aelwyd Cwm Rhondda. Tŷ ni. Yn wyntoedd croes yr oesoedd pell nôl. Cwympo allan oedd rhwng Cymro a Chymro chwyrn. Ceidwaid ynys y cedyrn. Diawl o genedl y gynen. Diawl, ie, ond cenedl hen. Ac roedd rhain ei harwain hi a'i gwerin. Dyma gewri neu addau crand, bonedd cryf. Onid oes rhain ei deisif o hyd, cant nhw yw hyder a bling ein traddodiad bler. Ie, bling ein traddodiad bler. Tywysogion tai swager drud. Chymrodd i fawr o dro iddynt normaneiddio. Mor rhwydd aeth ein harglwyddi, nawdd ein hiaith, ein bonedd ni. Yn Saeson yn oes oesoedd, ha dyna ni. Cant dyna oedd real politic, licio neu ddim. Dyna ydoedd o. Heb neuaddau bonheddig i'n dal. Cafodd ein dal dig cynhenid blin cynhennus, anheddau llai. Heb nawdd llys. Yn gegrys a hapusach, ein byd yn gapeli bach cain. Yn dafarnau cynnes, yn llawn o neuaddau lles. Han gwerin yn bwyll gorau, yn hoffi rhwyg, hollt, a ffrau. Ac roedd rhain ein harwain ni o hyd, yn dal i godi'n rhy hawdd yn gadeiryddion. Rhai cyn i ddianc rhag hon. A lawr y Great Western Line, i holl lendid pwdwr Llundain. Ond y mae Senedd heddi, yma yn awr gennym ni, a rhwng glod i'n tŷ pren, glân, ifanc. Tŷ cenedl gyfan. Ein tŷ balch yn wynt y bai, a wnaed gan gymunedau. Ac yn ei siambr drigain sedd, arweinwyr mewn gwirionedd. Dyna dwyn. Dwm dan i do. A pharhau gyda'n ffreio. Aelwyd Cwm Rhondda yn agor cystadleuaeth y Partion Llefaru. A bydd mwy o tŷ ni, Emyr Lewis, yn syth i'ch tŷ chi wedi'r egwyl fer.